والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وامامنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم فاجعل الحزن سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وعملا متقبلا، ودعوة مستجابة. لا وندي تسلغو duma Naawuni soli ti nam lɔɣu. Naawuni chɛli ti taya m-paŋ ti ti sarigibu sarigibu ti tum miligi ni ŋun kpɛŋlan Duuma Naawuni kpahi yaɣi ti ti. Ti mi ni tum shɛli niŋ jɛjɛ duma Naawuni zaŋ n-tibigi ti miizaani biɛɣu ni zaadali. Ti lɔrila noli ka jɛmdi ŋun Naawuni na ti tamlana goli kahindili ŋɔ ni ni jɛma balibu balibu nolori nyɛri zuɣu dama di golibu ŋɔ. Naawuni mi m-mi nolora, Naawuni pali ti pahi noloriba ni. Din yɛn saɣim li Naawuni niŋ ti katiŋ ni dina, din yɛn mali li n-doma Naawuni tiriti n-wuhila dina. Ti paɣ o ni wɔb pali ti pahi musulinim ni ŋɔ maa, Naawuni chɛli ti ni musulinsi daadiini ŋɔ di yɛlimaŋli ni jɛndi nyɛ shɛli ni di so suŋ ni di din gahim. Naawuni di lahi labisi ti chɛfurilim ni wa taɣim ti ka gu ti ni chɛfurilim tuma, ti laamba, ti banima, ti manima, ti daalifa kpamba, ti musulintaba ban be chiyooma. Naawuni na ti tamlana o wuhim ba chiyooma ninviɛla. Naawuni chɛ ka bɛ be vuhim ni, dama Naawuni chɛ ka bɛ be nyaɣisim ni, dama Naawuni zaŋ ba niŋ o yarida ni, Naawuni zaŋ ba niŋ o nambɔɣu ni. Ban di m-pa lala, Naawuni niŋ ba di soochi. Ti lahi suhiri o ni o ʒilim ba o yili gahindili la ni, di ni nyɛ Jannatul Firdausi ni. Bɛ ban na be nyɛviya ni, Naawuni chɛ ka ti mini ba ka ti doli tab chaŋ katiŋa ka niŋ alibarika niŋ nyɛviya maa ni. Ban bi wum bɛ niŋgbuna nyaɣisim, Naawuni kpaŋmi ba titi, Naawuni yihimi bɛ ti lahi polo, Naawuni kpaŋmi ba. Aduwa. zuɣu ka ti gahindi ŋɔ ni ti daalifa kpɛma Afa Saeed, Naawuni pahimi o alaafee, dama Naawuni tim o gom o kuɣu zuɣu ka ti ʒiya ŋɔ, dama Naawuni pahimi alaafee maa na ka labisi li na n-labisi ba na kuɣu ŋɔ zuɣu ni. Naawuni niŋ lala ti ti mini ba zaasa. O zuɣulan paa, Naawuni pahimi ti mini o zaasa zuɣusuŋ ka pahi ti alaafee ni kpamba maa zaasa naŋgbanyiŋ. Dama Naawuni boli ti mini ba zaasa ni chɔɣinsi ni vi, Naawuni di niŋ ti lala. Naam, Darsul Ams, Sɔhila karim la. Ti sabaŋa kaifa intakama Allahu Duuma Naawuni na ti tamlana o ni bɔhi biɛ shɛŋa linabiyihi ka o bɔhi biɛri n-ti o daanabi wa lidiinihi ni o daadiini ti sa nyɛya. Ti sa baŋya, ti sa karinya, Duuma Naawuni na ti tamdana wambu saɣi o daadam zuɣu, o tumo Muhammadu zuɣu, o daadiini ŋɔ zuɣu, Naawuni bi saɣi di zuɣu ka o niŋ M bɔhi biɛri kaman Abu Lahabi, Naawuni ni daa n-chɛ ka o naai naari shɛli. Abu Jahal, Amru bn Hisham, Naawuni ni daa naag o gba naari shɛli. Sharra qatila, naari biɛɣu, kum biɛɣu, Naawuni di niŋ ti lala. Ka di nyɛla ansarisi ka bɛ daa zaŋ ni yɛtɔɣ yoyayoya ni kpɛrigu ni ŋun Naawuni tumo ni o daadiini ni o litaafi. Lala ŋɔ maa Naawuni bi niŋdi li ni di chaŋ yoli. Inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Pahibu be di ni, waazu be di ni, n-garisi ti ŋun yɛn zo Naawuni dabiɛm. Naawuni niŋ la ŋɔ niŋ ŋɔ maa zaasa ni ban na beni saai. Wama nursilu bil aayaati illa takhwifa. Naawuni o bi timdi aayanim na lahazibsi yɛla na tibidarigibo ŋɔ maa, azaaba ŋɔ maa, illa takhwifa, faashee di kara ti lɛbi dabiɛm dini, di kara ti lɛbi varisigu n-taɣi ŋun kam ti bɔri ni o saai ka o zaŋ o kpee niŋ waazu. Di zuɣu aaya shɛli zuɣu ti yɛn yiɣisi ŋɔ, ka n Duuma Naawuni na ti tamlana o yɛn teei ti aaya ŋɔ maa puuni chɛfirinim maa bɛ daansarinima di puuni shɛli m-bɔŋɔ, Bɛ piparigu maa di puuni shɛli m-bɔŋɔ. Bɛ kpahi yaɣa tarisi di puuni shɛŋa m-bɔŋɔ, Yɛlimaŋli zaɣisibu di puuni shɛli ka n Duuma Naawuni ni ti tabili na, o yɛn yɛli ti aaya ŋɔ ni, Naawuni yɛliya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. To, Naawuni ka ti tam nam pili aaya ŋɔ di bi nyɛ din waɣa shɛm. Ti yɛn karindi li mi jila jila, pirigibu pirigibu n zaani di zaɣ yini kam zuɣu ni. Tuuli din nyɛ yas'alunaka. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. Fasara baŋdiba yɛliya, yas'alunaka an as-sa'a, yas'alunaka ya Muhammad an al-qiyamah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bɛ bɔhira ka bɛ bɔhigu maa mi bɔhirila chiyaama yɛla di jaami. Bɔndali n-nyɛ li, bɔ saha n-nyɛ li? Yas'alunak ya Muhammad anil qiyama. Ka fasara baŋdiba shɛba yɛli, Yas'aluka ya Muhammad al-mukaththibuna lak al-muta'annitun an as-sa'ati ayyana mursaha. Yas'aluka ya Muhammad, bɛ bɔhira banima al-mukaththibuna lak, ban labisiri shiri na ni nyɛ Muhammadu ni a tuuntali maa di ka yɛlimaŋli, a daanabitali maa di ka yɛlimaŋli, Naawuni ti ma amaana bɛ nini bi tiɣi li. Wataala litaafi di ka yɛlimaŋli al-mukadhibuuna lak, Chiyaama nyɛla din beni di ka yɛlimaŋli bɛ sani, buɣim ni alizanda di ka yɛlimaŋli bɛ sani, ka niriba kpi ka Naawuni ti yiɣisi ba di ka yɛlimaŋli bɛ sani. Al-mukadhibuuna lak, ban labisiri ʒiri niŋdi nyin Muhammadu a ni ʒi yɛtɔɣ shɛŋa maa zaasa na, bɛ bi tiri yɛlimaŋli, bɛ bɔhira. Al-muta'annituun, ban nyɛ ban kul gbubi yɛlli diŋdiŋ, bɛ ku yɛli ni di kani maa, din sheeri di zuɣu, bɛ ku malila ta'annut. Bɛ chɛ yɛlimaŋli, hal yɛlimaŋli yi kaba na, bɛ ku shee bɛ ni gbubi shɛli maa zuɣu ni, bana m-bɔhiri a maa. Ban bi bɔri yɛlimaŋli hal biɛlabiɛlabiɛla bɛ bɔhira. Ban bi labiri nyaaŋa ni bɛ ni gbubi shɛli maa, bɛ bɔhira. Bɛ mi ni bɔhiri a, bɛ bɔhiri a mi ani saa'ati ayyaana mursaaha, Chiyaama yɛla, domin Annabi daa yɛli ba la di yɛtɔɣa pam, ka Alkur'aani yɛri di yɛtɔɣa pam, ka bɛ bi ti li yɛlimaŋli, bɛ bi zaŋ li pahi yɛlimaŋli puuni, bɛ nini bi tiɣi ni lala bindi beni. Ka di zuɣu kpurisi ba ka bɛ kana ti bɔhiri Anabi Muhammadu, Bɔ saha n-nyɛ li? Bɔ n-dali n-nyɛ li? Wuhi nti fasaha din yɛn pahi ata, Yas'aluka ayyuha ar-rasul kuffaaru Makkata An saa'ati mata qiyamuha, Maka chɛfurinima bi bɔhira, ti zaasa mi Abu Lahabi, Abu Jahal ni o tab maa bɛ ni daa ʒe Anabi gala shɛm, ka bɔri bɛ ni kuli yɛn niŋ shɛm n-di o vi, bɛ ni yɛn niŋ shɛm n-chɔɣim Anabi Muhammadu, bɛ ni yɛn niŋ shɛm. Ka niriba ku wum saɣiti Anabi Muhammadu, di zuɣu ka bɛ kana ti bɔhir o, Kuffaaru Makka, Makka chɛfurinima, bɛ mi ni bɔhir a maa, Ani saa'a, Chiyaama, saha la, a ni wuhi ba saha shɛli la, ni saha kanna ka dunia ti naai ka ti zaa kuli Chiyaama. Mataa qiyaamuhaa, bɔndali ka di yiɣisira? Ti bɔri ni ti nya. Ti bɔri ni ti baŋ wuhi n-ti li. Ayyaana mursaaha, Afanim tiri fasara ayyaan su'aalun ani zamaani mithl mata ka ti yɔŋɔ ayyaana o ayyaan aw ayyaana mursaaha ayyaan bɔhigu n-nyɛ li laribu zinli zuɣu mata bɔ saha ayyaana tadhhabu ila almasjid bɔ saha ka a yɛn chaŋ jiŋli ni mata tadhhabu ila almasjid di zuɣu ayyaana di nyɛla su'aalun ani zaman Bɔhigu n-nyɛ li ka m mali bɔhira saha, wakati, time, mithl mata, kaman Laribonim ni ku yɛra mata mata. Di zuɣu di maana nyɛla wula, ayyaana mursaaha ay mata wukuuha, bɔ saha ka di yɛn luna, waka'a, ka di baŋ ni kaman pumpɔŋɔ no kef no bɛn chiama yiɣisiya. Kaman ti ni daa guli nolɔri di chɛ chira yaa kaza, di chɛ chira yaa kaza, di guui dabisa yaa kaza, fa waka'a, ka nolɔri ti bala ni na, o luna, o kana alahaka ya a ni yɛn niŋ shɛm nolɔri gbaagaami maa, mataa wukuu'aha, bɔ saha ka di yɛn kana? Mata hudusuha, bɔ saha ka di yɛn niŋ? Mata ithbatuha, bɔ saha ka di yɛn niŋ tabbata? Mata takriruha, bɔ saha ka di yɛn kɔnfɛmi? Mata muntahaha, bɔ saha ka ti yɛn baŋ kaman di shiri kana di naya, dini m-bala maa. Mata mahattuha, bɔ saha ka ti yɛn baŋ di station kaman pumpɔŋɔ chiyaama shiri kana di station bɔŋɔ ka ti zaasa mi kaman chiyaama kana. Di zuɣu mataa maa, ayyaana maa din gbaari fasara shɛŋa ka tafsiiri baŋdiba ka bɛ zaŋ yɛli, Mataa wukuuha wa huduuthuha wa ithbaatuha wa takriiruha wa mahattuha wa maji'uha din yɛn kana di nahi shɛli, ayyaana mursaaha. Ka shɛba ni ayi, ayyaana mursaaha. Ni di maana nyɛla mata waqtuha alladhi taji'u bihi, di saha nyɛla bo saha ni din ti yɛn kana saha shɛli wuhi n-ti, wa tahullu bil khalq, ka di wuhi ni kaman pumpɔŋɔ din kana ŋɔ maa din lu daadamanim zuɣu, din nyɔɣi daadama, di gbahi daadama. Wuhi n-ti di saha. Wuhi n-ti wa zamanu maji'iha wa husuliha ni zaamani shɛli ni saha shɛli ni din yɛn kana ka niŋ ti bɔri ka ti baŋ ka shɛba ni ayi mata ayyaana mursaha ni di maana nyɛla kamani Ibnu Abbas. An Ibn Abbas qala ayyana mursaha muntahaha Ibn Abbas wan tili fasara shɛli n bala maa muntahaha binshɛɣu yi naai intaha di kana di mi naaya binshɛɣu ku lahi tooi taɣili sokama zaasa dihi tabili pumpɔŋɔ kamani nolori shiri kana Dama ti pilli niŋ ti pili wula niŋbu, ti pili noli lobu muntahaha, di ending din kuli yɛn kana n-ti endi ka zilisigu lahi kani, ka biɛhim biɛɣu lahi kani, ka sokama zaa sa mali dihitabili kaman chiyaama siɣina, chiyaama paana, wuhi n-ti di saha. Ibn Abbas yɛtɔɣa ŋɔ di mali yaa pam. Bɔzuɣu? Domin ŋuna n-nyɛ Alkur'aani fassara di jaaki m-bala. Ŋuna n-niŋ Alkur'aani fassara ka. Ka baŋdiba dalim di o yɛtɔɣa, domin o nyɛla sɔhibe so Anabi ni paɣ so zuɣu ka suhi Naawuni ti o Alkur'aani baŋsim polo. Ŋuni ka bɛ booni Habrul Umma, Al'umma ŋɔ baŋdi kuɣinli, Al'umma ŋɔ di baŋsim tatabo m-bala, Ibn Abbas, baŋsim tatabo. Wa turjumaanul Qur'an, ŋuni n-lahi nyɛ Alkur'aani translator. Ŋuni n-tiri Alkur'aani fasara ka di bi zaŋda ŋun ni yɛli shɛm bala, Ayyaana mursaaha ay muntahaaha. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, Anabi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o suhila aduwa ti o ka o nya baŋsim. Anabi daa suhi adu'a n-yɛl o, Allahumma faqihu fi ddin wa allimhu ta'wil. N Duuma Naawuni, n suhir a tiri nachimbili ŋɔ, o daa nyɛla bia. Anabi kpiya ka o yuma na nyɛla yuun pia ni ata, shɛba yɛn ni yuun pia ni anu. O daa na nyɛla yɔŋ ka Naawuni ti o baŋsim pam. Alkur'aani yi ti gbuni sɔhibenima bɛ bɔrila o shee. Iza jaa nasrullahi wal fath. Din daa sheena ka bɛ bɔri di maana, ŋun daa ti larigi li ti ba ni di sheemina ni di ti wuhi ti kaman Anabi Muhammadu o ku lahi yuui biɛhigu puuni o ni kpi ka sɔhibenim naan ti yɛlimaŋli nimaani ka baŋ di fasara ninni ni yɛn di nyɛ shɛli. Di zuɣu Anabi daa suhi ti o, Faqihu fi diin, baŋsim o adiini ŋɔ di fɔɣafɔɣa, di luɣuluɣichinima, wa allimhu ta'wil, ka baŋs o Alkur'aani ni adiini ŋɔ yɛl shɛŋa din yɛn gbuni Musulinima ka ŋun nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi larigiri li tiri ba. O ni ti fasara shɛm bala, Ayyaana mursaaha ay muntahaaha, din yɛn kana ka biɛhim biɛɣu lahi kani, ka zilisigu lahi kani, ka di wuhi ni kaman di pa kana sokam ti ni di mali zilisigu la di kana, kaman nolori ni kanna ka ti shiri kpɛna, ka ti zaa baŋ ni kaman nolori kana nolori ni ka ti be ŋɔ, dunia zaasa bi mi ni nolori ka ti be ŋɔ. Qatada o gba nyɛla tafsiri baŋda ŋun ni n tili fasara shɛli ayyaana mursaha ay qiyamuha bo saha ka di yɛn yiɣisi ayyaana muthbituha bo saha ka di yɛn niŋ tabbata ayyaana husuluha bo saha ka di yɛn niŋ ka luganim kana ban mi laribu zinli ni bi ti ti di gba fasara ka yɛ ni mursaha fi luga dini n-nyɛ min arsaahu idha athbatahu wa aqarrahu Ni di zuɣu di maana nyɛla mata mata istiqraruha wa ithbatuha aw husuluha mata istiqraruha bɔ saha ka di yɛn niŋ tabbata ka so ku lahi tooi niŋ zilisigu ka so ku lahi tooi kana ti jin bɔhi nyin Muhammadu chiyaama dali di nyɛla bɔndali di ti niŋ tabbata ka shiri niŋ niŋ n tabili ka sokam n yihi zilisigu o kɔbili ni. Di zuɣu lala aaya yaɣili ŋɔ maa, Yas'alunaka ani saa'ati ayyaana mursaaha, ka ti labina n-ti karim bani m-bala, bani m-bɔhiri Anabi, Man hum? Man hum alladhina yas'aluna mithli hadha as-su'al? Man hum al-ma'niyun fi qawlihi yas'alunaka 'ani as-sa'a? Bani n-kan duma Naawuni niŋdi nufi ni bɛ bɔhiri ŋun Muhammadu chiyaama yiɣisibu yɛtɔɣa, bɔ saha n-nyɛ li? Bani m-bala? Tafsiri baŋdiba ka bɛ zani di zuɣu ni n yɛli miligi taba. Qaala ba'duhum, bɛ shɛba yɛliya, Ni aaya ŋɔ ni niŋdi nufi ni ninvuɣ shɛba ban yɛli lala ŋɔ maa, ban bɔhi lala ŋɔ maa, Uniya bidhalika qawmu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min Quraysh. Annabi niriba ka aaya ŋɔ di tiriti wuhira Kurayshaawanima bana n-daa niŋ lala ŋɔ maa, bana n-daa bɔhi Annabi Muhammadu lala bɔhigu ŋɔ maa. Di zuɣu yas'alunaka Kurayshaawanima niriba m-bala, a daŋ m-bala, a zuriya m-bala, bɛ ni ka a yina bana n-kana nti bɔhiri a bɔhi shɛli bɛ ni bɔhiri a ŋɔ maa. Fasaranim yɛliya, Li'annahum kaanu qad sa'alu dhalika Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Bɛ daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban shiri bɔhi Anabi Muhammadu lala bɔhigu ŋɔ maa. Di zuɣu Maka chɛfirinim ban daa nyɛ Kurɛshaawanima bana n-daa kana ti bɔhi lala bɔhigu ŋɔ. Bɔla yɛn dihi li tabili. Tafsiri baŋdi bɛni ka bɛ booni o Ata a Katada, an Katada, o yɛliya, Anna Quraishan sa'alu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, Qurayshawanima bɛ daa kana n-ti bɔhi Anabi Muhammadu, Mata as-saa'a, mata taqumu as-saa'a, bɔndali ka chiyaama yɛn yiɣisi? Anabi Muhammadu, fa nahnu aqribaa'uk, a mini a daŋ n-nyɛ ti. Tim ti lahibali, a daŋ n-nyɛ ti ka ti kaana ni ti ti bɔhi a baŋ chiyaama yiɣisibu din yɛn yiɣisi saha shɛli. Din yɛn yiɣisi dabisi shɛli din guugi yuun shɛŋa, din guugi dabisi shɛŋa, bɛ daa kana ti bɔhi Anabi Muhammadu lala. Bɛ mi daa bɔhi o maa, Waqad sa'alu dhalika istihza'an wa li farati al-inkar. Bɛ daa bɔhi o maa ka di nyɛla shia ka bɛ yɛn niŋ o. A ku bɔ n-yɛri ni chiyaama, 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 chiyaama maa wuhi nti dindali. Ni bɛ ti o vi, ni bɛ chɔɣim o, ni di lɛbi ansansi ka bɛ mali maana. Wa li farati l-inkaar, di daa lahi nyɛla bɛ daa kpɛla yɔɣu ni bɛ nini bi tiɣi chiyaama yiɣisibu. Ka bɛ kana ni bɛ ti dihi Anabi Muhammadu vi, ka bɛ kana ni ti niŋ o shia. Bɔhigu ŋɔ maa daa nyɛla bɔhi shɛli din nyɛ shia bɔhigu ni vi dini ka n Duuma Naawuni ni ti tam lan siɣisi aaya ŋɔ na, afanim ni yɛli shɛm m-bala. Ka shɛli ni ayi, kama ka ka Kurɛshaawanima uniya bihi. Ka kana ti bɔh o lala bɔhigu ŋɔ maa ni domin kad qiil di kara lahabaya ni anna naasan min al-yahud Yahudawanim pun ninvuɣ shɛba bɛ daa bɔhi Anabi Muhammadu lala bɔhigu ŋɔ ka fasaranim kana ni bɛ ti gahim yɛtɔɣili dibaayi ŋɔ ni ŋun shiri jɛndi n-daa kana nti bɔhi Anabi Muhammadu lala bɔhigu ŋɔ. As-sawab, ka bɛ yɛli ti ni di ti kana ŋ-ŋɔ maa, nyin miri ka piigi yaɣ yiŋ ni nyin kuli yɛli ba a fasara puuni, Anna qawman sa'alu Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam an waqti as-saa'a, a fasara puuni ni nyin kuli yɛli ma ni ninvuɣ shɛba di bɔri Kurashaawanima, a mi di bɔri Yahuudinima, ni a kuli yɛlimi niriba kaman ninvuɣ shɛba anna naasan aw anna qawman ninvuɣ shɛba bɛ daa bɔhi Anabi Muhammadu lala bɔhigu ŋɔ maa, ka bɔhi a yɛn yɛli shɛm. Wa jaizun an yakuna kana min Quraish, din tooi niŋ ka di nyɛla ban daa bɔhili maa Kurashawanim daa bɔhili maa. Wa jaizun an yakuna kana min al-yahud, di ni to din tooi lahi niŋ ka di nyɛla ban daa bɔhili maa Yahudinim daa kana ti bɔhi Anabi Muhammad ŋɔ maa, dama a ka dihi tabili Kurashawanim daa bala bee Yahudawanima ni nyin kamna n-ti zani yaɣa ayi maa zaasa din tooi niŋ ka di naa nyɛla bana. Ka yɛli ti, Fala yajuuzu qat'ul qawl, di zuɣu di bi niŋ kamaata ni a di ŋmaai ti kpɛŋ ŋɔ ni n-wuhi ban daa kana n-ti bɔhi Anabi Muhammadu lala bɔhigu maa. Di zuɣu a ti kari n-yi di zuɣu bani m-bɔhi Anabi Muhammadu Yahuudawanima din tooi nyɛla bana bee ayi Kurɛshawanima din tooi nyɛla bani n-daa bɔhi Anabi Muhammadu lala bɔhigu ŋɔ maa. Ka ti labina ni ti ti bɔhi taba, ka lala ŋɔ maa, Fii man nazalat al-aaya, bani n-so ka aaya ŋɔ siɣina? Banima, banima? Bɛ na kuli bɔri ni bɛ baŋ ka afa ni yɛni nazalat fi Quraish, Qurayshanim zuɣu ka di siɣina. Wa qiila nazalat fi fi nafarin min al-yahud, ka shɛba ni ayi Yahudawanim shɛba zuɣu ka di siɣina, ka lee kana wal awwalu ashbah li'anna al-ayata makkiyya, ni tuuli yɛtɔɣa ŋɔ maa di siɣina Kurɛshawanim zuɣu ŋɔ, bɛ ni daa bɔhi lala bɔhigu ŋɔ, bɛ ni daa yɛli lala yɛtɔɣili ŋɔ ni di ni mali yaa, domin aaya ŋɔ maa nyɛla Maka suurili n-nyɛ li. Yahudawanima Madina ka bɛ daa be, ka Kurɛshawanima ka bɛ be Maka. Di zuɣu di lu Kurɛshawanim zuɣu bani m-bɔhi bɔhigu ŋɔ. Di mali yaa n-gari Yahuudawanim n-daa bɔhi li, ka bɛ labina ni bɛ ti yɛli ti sababu nuzuulil aaya, bɔzuɣu ka aaya ŋɔ siɣina? Alkur'aani aaya shɛŋa beni di sheemina ka di nyɛla yɛtɔɣ shɛli n-niŋ ka n Duuma Naawuni siɣisi aaya maa na n-ti o Daannabi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ti yɛn zalila dibaata zuɣu ni. Afanim yɛli yɛtɔɣa pam zaŋ chaŋ di polo. Sababu shɛli din chɛ ka Alkur'aani aaya ŋɔ maa, Yas'aluunaka ani saa'ati ayyaana mursaaha, ni di siɣila yɛtɔɣ shɛŋa din kanna ŋɔ zuɣu tuuli, Ruwiya, bɛ deegi riwaaya, Anna al-mushrikiina, chɛfurinima, sa'alu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam aw qaalu lin-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, bɛ daa yɛli Annabi Muhammadu, Ya Muhammad, yaa nyini Muhammadu, akhbirna an as-saa'ati mata taqum, tim ti lahabali ni chiyaama yɛtɔɣa bɔ saha ka di yɛn yiɣisi, in kunta nabiyyan, a shiri yi baŋ ni anabi n-nyɛ a, a ni yɛli shɛm maa yi shiri nyɛ yɛlimaŋli, Naawuni mi a yɛla, Naawuni n-shiri tim a na, anabi n-shiri nyɛ a, in kunta nabiyyan fa akhbirna mata as-sa'a mata qiyamuha, tim ti lahabali bɔ saha ka chiyaama yɛn yiɣisi, a shiri baŋ ni anabi n-nyɛ a. Ka n Duuma Naawuni siɣisi aaya ŋɔ na. Ni o ti ti jawaabu ti o Daanab Muhammadu, ni o ti deei vali maa n-va n-ti Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, shɛba ni yɛli shɛm m-bala maa. Ka shɛba ni aai, tafsir baŋdi kuɣinli maa yaani, An Ibn Abbas, Ibn Abbas ŋun ni yɛli shɛm, qaala o yɛliya, ni Yahuudi niriba ayi Qaala, bɛ puuni so Jabalu bni Abi Qushayr wa Shamwilu bni Zaid ni niriba ayi ŋɔ Yahuudi niriba n-daa nyɛ ba. Bana Afanim daa yɛli Anabi, Akhbirna an saa'ati mata taqum, baŋsim ti tim ti lahibali zaŋ chaŋ Chiyaama polo din yɛn yiɣisi saha shɛli, in kunta nabiyyan kama taqul, a yi shiri nyɛla anabi kaman a ni yɛli ni anabi n-nyɛ a maa, di yi shiri nyɛla yɛlimaŋli ka a yɛra, tɔ tim ti lahibali baŋsim ti Chiyaama yiɣisibu dali. Ibn Abbas ŋun ni yɛli shɛm bala maa, ka ŋmaligi yɛli Anabi Muhammadu, Fa inna nahnu na'lamu mata hi. Amaa ti bɔri ni ti yɛla, a yi bi yɛli li yɛlimaŋli, a yi yɛli ka ʒiri be di puuni, a yi yɛli zaŋ baŋ ma ni tinima ti mali di baŋsim ti ni mi Chiyaama ni yɛn yiɣisi din daa shɛli. Ka n Duuma Naawuni siɣisi aaya ŋɔ na. Ti yi chaŋ tooni ti ni nya yɛtɔɣa di puuni. Dini m-pahi sababi din yɛn pahi dibaayi. Tariq ibn Shihab baŋdi n-nyɛ o tafsiiri baŋsim puuni ŋun yɛliya ni din chɛ ka aaya ŋɔ siɣina, Kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam la yazaalu yadhkuru min sha'ni as-sa'a hatta nazalat. Chiyaama yiɣisibu daa nyɛla din muɣisi Anabi Muhammadu ka o tɛhiri di yɛla ka bɔri ni o baŋ bɔndali bɔ saha. Di zuɣu ni Anabi daa bi vuugi sallallahu alayhi wa sallam ka teeri chiyaama yɛla n-yɛri di yɛtɔɣa ka di valigi o noli ni pam ka saligi o noli ni. Lala ka o daa gbubi halli ka n Duuma Naawuni ti nya kaman Muhammadu o kura beni ni o baŋ Chiyaama yiɣisibu di dali ni din yɛn kana din dahin shɛli ka o siɣisi aaya ŋɔ na ti ti o. Sababi shɛli din chɛ ka aaya ŋɔ ka di siɣina m-bala maa. Ka ti labina n-ti bɔhi ti maŋ aaya ŋɔ zuɣu ni. Limaadha yas'aluuna an as-saa'a aw an qiyaami as-saa'a, bɔso ka bɔhiri chiyaama yiɣisibu? Ma sabab? Sababi din lee be di puuni? Anfaani dini m-be di puuni ni bɔhindi chiyaama yiɣisibu yɛtɔɣa? Yi mali di shili? Yi niŋdi reedi ka bɔhiri di yɛla? Afanim yɛliya ni di malila sababinima din chɛ ka bɛ bɔhi li maa. Innama kanu yas'aluuna dhalika takdhiban wa istib'aadan wa kufran wa tughyanan wa inaada. Bɛ daa bɔhiri li maa ka di pala yɛtɔɣ shɛli kam zuɣu takdhiban ni bɛ labisi ʒiri niŋ Anabi Muhammadu noli ni. Bɛ bi tiri yɛlimaŋli, ka o mi yɛri ba di yɛtɔɣa, ka bɛ yɛn labisi ʒiri niŋ o noli ni. A ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa di yi nyɛ yɛlimaŋli, wuhi n-ti di dali takdhiban wa istib'aadan. Bɛ daa lahi bɔrimi ni bɛ bɔh o ka yɛl o ni kaman a yɛtɔɣa maa ti ni niŋ li katiŋa di ku tooi niŋ. Din daa chɛ ka bɛ bɔhir o di sababinim puuni shɛli m-bala, Istib'aad, di ku tooi niŋ. Ti ni na ʒin wum li, so na ʒin yɛli li. Din yɛn pahi ata, istihzaa'an, ansarisi ka bɛ daa mali li maani Anabi Muhammadu. Din yɛn pahi anahi, inaadan, nir ni nyɛ yɛlimaŋli ka ku ʒiɛya diŋdiŋ ni o ku deela, bɛ daa nyɛla yɛlimaŋli ka zaɣisi wumbu, ka bɔri ni bɛ yɛli ni kaman a yɛliya ti mi ku wum, ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. To di zuɣu bɛ ni daa bɔhiri li ni sababi shɛli m-bala maa, ka shɛba kana ti yɛli din daa chɛ ka bɔhiri li, Innama kanu yas'aluuna an waqti saa'ati istib'aadan liwuku'iha wa takdhiiban biwujudiha. Bɛ daa bɔhirila chiyaama yiɣisibu saha ŋɔ maa ni bɛ yɛli ni kaman di ku tooi niŋ mustahil, istib'aadan liwuku'iha, di niŋbu. Hankali ku tooi deei li, ka dunia kuli beni n-ti lahi kani. Hankali ku tooi deei li. Wa takdhiban bi wujudiha, ka naan lahi labisi ʒiri niŋ di benibu ni. Di zuɣu ka bɛ daa bɔhiri maa. Afanim maa ni yɛlli ka naan kana ni bɛ ti zaŋ ti tahi Alkur'aani ni m-baŋsi ti lala zuɣu din chɛ ka bɛ shiri niŋ li maa. Ni kaman Naawuni na ti tam lanima maŋa, o yɛli Alkur'aani puuni, Yasta'jilu biha alladhina kafaru. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. Chɛfiri kam, kama ka chɛfirinim kɔŋko dam shɛli kam, bɛ niŋla istib'aad n-lihiri Chiyaama yiɣisibu ka di be katiŋa bee ka di ku tooi niŋ. Ka bɔri ni yɔndom ni di kana di nyɛla di shiri bɛmi di kamna. Din ka dama Naawuni yɛri ti aaya ŋɔ ni ni o vie chɛfurinima ni ban bi ti Naawuni na ti tam lan yɛlimaŋli ka wuhi fariiq niriba ayi ŋɔ yɛlimaŋ tiriba ni chɛfurinima bɛ hankaya zaŋ chaŋ Naawuni na ti tam lan yɛtɔɣa ni Chiyaama ni yiɣisibu, ka dama Naawuni pili chɛfurinim yɛtɔɣa ka yɛli ti wula? يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها. Ban bi ti n Duuma Naawuni yɛlimaŋli, bɛ mi bi ti Annabi Muhammadu yɛlimaŋli, bɛ mi bi ti Chiyaama yiɣisibu yɛlimaŋli, يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها, bɛ bɔrila yomyom ni di na. Bɛ bɔri yomyom, bɛ kuli jiɣintirimi ni bɛ yɛli ni Chiyaama maa di shiri kani. Di yi nyɛla di bɛrimi di kamda ka bɛ nya, Yasta'jilu biha alladhina laa yu'minuuna biha, ban bi ti li yɛlimaŋli maa dali shɛli kam bɛ jiɣintirimi ni kaman di kamna ka bɔhiri di dali. Domin bɛ bi ti li yɛlimaŋli, bɛ mi bi bɔri ni di kana, ka bɔri ni bɛ labisi ʒini ni Muhammadu noli ni, sallallahu alaihi wasallam. Di zuɣu a shiri baŋ ni Annabi nya wuhi n-ti di dali. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minun. Amaa ban ti Naawuni yɛlimaŋli bi ti be di ko. Wula n-nyɛ bɛ mi? والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. Ban ti Naawuni yɛlimaŋli ka ti Annabi Muhammadu yɛlimaŋli ni Naawuni ni yɛli yɛtɔɣ shɛli kam Ni o tumo Muhammadu ni yɛli yɛtɔɣ shɛli kam, domin bɛ ni yɛli Chiyaama yɛla, bɛ ti Chiyaama yiɣisibu ni di biɛligu yɛlimaŋli, ka di mali saha din yɛn kana, ka di mali di darsili, Walakinnakum tasta'jiluun, yi naɣ bɔrila yoma di dali maa kanna, di biɛɣu tiri ya, di nyɛla din yɛn kana, laa mahaala, binshɛɣu n-kani taɣiri li. Kɛɛn di yɛn niŋ di zuɣu muɣimi di sirisiri Chiyaama. Di dama na ti Naawuni na ti tam lan yɛlimaŋli nyin biri ka a sirisiri Chiyaama di biɛhigu, dunia yiɣisibu, di sirisili, a yi sirisili a ni yi musulinsi daadiini puuni. Di zuɣu iimaani daantalisi puuni di tuya ka a ti yɛlimaŋli. Walyawm walyawm al-akhir an tu'mina billah ka ti Naawuni na ti tam lan yɛlimaŋli wa malaikatihi ni o malaikunima ni beni wa kutubihi ni o kundunima o litaafinima ni beni wa rusulihi ni o tuumba o timtuumba walyawm al-akhir ka ti yɛlimaŋli dabisa zaasa baabu Wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi, ka ti yɛlimaŋli ni kadara di kaana zaɣ viɛlli bee di kaana zaɣ biɛɣu, ka a ti yɛlimaŋli ni din niŋ maa Naawuni niŋ. dolsi daadiini polo. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni na ti tam lan yɛri ti kpɛm ŋɔ, Ban nyɛ mu'minnima, ban niŋla wula? ويعلمون أنها الحق. Mu'minnim niŋdila wula? والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. Ban tiri yɛlimaŋli, mushfiquuna minha, ka mali dabiɛm ni lala dabisili ŋɔ maa, khaifun, wajiluun, dabiɛm yɛn ti ba yɛlli, don bɛ mi dabisili maa yɛla, ka dabisa chaachaa nyɛli, ka vootin kanna yi di na kuli zanima, vootin yi kanna, election n-nyɛ, a tuma ŋuna ka ti suhira, dabiɛm ŋuna n-nyɛ ti. Bɛ mi vootin naagi ka niriba zɔri yamayama n-zɔri yiri Dagbaŋ ŋɔ m-bala kulisi shɛba beni ka bɛ nyɛla bɛ kpɛla bee din toori taŋkpaɣu maa yuli maa tipanima ka shɛba haayila taxi-nima m-mi ti daa vari ŋɔ ni so ni yɛli ma ni o daa haayila taxi n-tim Nyaŋkpali yɔɣu ŋɔ ni ka bɛ ti zaŋ o tahila Fintam ko. Ka mi ti daa va so o yi yɛli ma tipa ka o daa chɛ ka di ʒe o hali kuligu din be Kokoni maa nimaani ka o daa ti paai. Dabiɛm be di ni, di zuɣu ban ti yɛlimaŋli ni Chiyaama, mushfiquuna minha, bɛ malila dabiɛm ni dina, bɛ tiri yɛlimaŋli. Ka mi ni di kandina di pala zaɣ bila ka yɛtɔɣ bini n-nyɛ li, domin bɛ mi ni dindali maa di yi ti paana, Naawuni na ti tamdana o ti tiri kama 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 yawma yafirru l-mar'u min akhihi. Yawma yafirru l-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. Abu na kiyama abu na kiyama kandina abu anna di ganna di kandina pala alkhairi di pala din yɛn pa suhudoo taa di pala din yɛn chɛ ka anaba ayi ŋɔ ka bi daa zani tiŋgbani ni. Din ku chɛ ka a daa ti bindirigu ŋum nyaɣisim zaŋ a dunia yɛla yɛla zaŋ maɣisi li, di yi ti niŋ ka dam ni dam ka di saɣimi kaman zoli la, di zuɣusuŋ lahi nyɛ din zaŋ ti a. Di kana ti bɔhir o, Di zuɣu mu'min kam o mali dabiɛm ni Chiyaama kandina. Ban ti Naawuni nam na ti tamli yɛlimaŋli ka ti Chiyaama yɛlimaŋli, Walladhiina yu'minuuna biha mushfiquuna minha. Walladhiina aamanuu mushfiquuna minha wa ya'lamuuna annaha al-haqq. Ban tiri yɛlimaŋli bɛ hala ni nyɛ shɛm bala, domin n Duuma Naawuni tiriti di kandina dali dabiɛm shɛŋa din beni. Daadamanim ni ku tooi n-deei li yi ti paana, di aaya shɛli ka o di footi ti la. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi. Dindali maa yi ti niŋ, Kiyama yiɣisiya, mabia n-naaya, yafirru al-mar'u min akhihi. Daadam yɛn zɔrimi ka chɛri o mabia, o yurima o ni yuri shɛm la yurilim naaya. Domin nafsi nafsi n-kpalim maa, dabiɛm shɛli din bɔŋɔ sokam bɔrimi ni o ku o maŋa ka taɣ o maŋa ka chɛ dabiɛm shɛli din kana ŋɔ maa. Yafirru l-mar'u min akhihi, hal o mini o yi nyɛla bɛ yila kɔpu yindi la, o mini o yi nyɛla banima, yafirru, o ni zo domin dabiɛm maa zuɣu. Kɔma bee kɔŋko. Wa ummihi wa abihi. O ma ni o ma, o ku lahi nya ba. Domin damdi damya, Chiyaama yiɣisibu pala easy. Chiyaama yiɣisibu di pala soochi. Di zuɣu mu'min timdi yɛlimaŋli ka di nyɛ dabiɛm n-ʒe o tooni ka o tumdi din tu kamaata ka jɛmdi Naawuni din tu kamaata shɛm ban ti naɣi yɛn nya zuɣusuŋ nyɛla ban n-nyɛ ban daa gbubi Naawuni yɛlimaŋli. O be ni o ma ayi ban gba zaa wari so ka chɛ ba, domini dabiɛm shɛli din kanna ŋɔ maa ka ba ni ma yɛtɔɣa. Ka bi kɔŋko. وصاحبته وبنيه. O paɣa mini o bihi ayi, paɣa lahi bela ya, bia lahi bela ya, n-dama Naawuni kahinla daadam yuriba n-tahi Adama la ni di baŋ Chiyaama yiɣisibu ni dabiɛm ni paai daangi shɛm ka di ni saɣi ba ka a ku lahi ʒiya ni a nya a ma bia, a ba ni a ma, a paɣaba ni a bihi. Bɔ so n-pa ŋɔ maa niŋda? لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Domin dindali maa sokam malila o yɛla n-wolisira, sokam karitila o maŋ zuɣu, saa zuɣu jaaŋgɔŋ kanna, sokam taɣirila o zuɣu ni, sokam shɛhili n-nyɛ o dindali maa, sokam dabiɛm di siɣi o ka o yɛn zaŋ o maŋ tiligi ka je dabiɛm maa, o ku lahi ʒiya ni o ti ʒiya n-wolisi di zuɣu. Ban ti yɛlimaŋli mushriquuna minha, bɛ malila dabiɛm ni dina, amaa bɛ yi musulimi niŋ o dabiɛm ni Chiyaama, ka viɛlgi a tuma, ka mali a tuma, ka viɛlgi a biɛhi mini a tuma Naawuni na ti tamlana, domin dindali maa ka yɛtɔɣ bila n-nyɛ li. Naawuni na ti tamlana, bɔtiri ti lahibali Surat Al-Hajj di tuuli maa. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Aya ŋɔ dabiɛm kam biɛri kuni ka di doma Naawuni na ti damli na ka o chɛri ti laɣisiri biɛhigu ni, ka saha maa mi biɛri saɣiti ka ti ni tooi chɛ li zali biɛɣu ni. Amaa doma Naawuni na ti damli la aya bini biɛni. Walladhina ban ti yɛlimaŋli mushfiquuna minha, ti ni mali dabiɛm ni dina, domin ka yɛtɔɣ bili n-nyɛ li dindali maa, ninsal kam o yɛma yɛn ŋmami, di zuɣu ninsal ku ʒiya ni a bɔhiri lala yɛlli ŋɔ, faashee a malila di shee, a yi niŋla reedi, di zuɣu ti chaŋ n-karim chaŋ tooni ha, bɛ bɔhi anabi Sɔɣili ni gba bɔhi a shɛm. Niriba shɛm ka a lahi bɔh o, Din niŋ din niŋ, amaa bɔ ka a mali shili guli li hal ti tuhi shɛli? Jɛma din ka a jɛm, miribu din ka a miri ni Naawuni ka a nini tiɣi ni a ʒiya bɔhiri Chiyaama yiɣisibu. N Duuma Naawuni yɛli Surat Al-Qari'ah puuni, ka di nimaani di pa shɛli din aaya maa. Di kuli bɔri shɛli m-bɔŋɔ maa, Yawma, Chiyaama dali maa, di yiɣisibu dali maa, nyɛ ŋun ka dabiɛm to Naawuni nyɛla dindali maa. Nir yi niŋ ka Chiyaama yiɣisi lala dabisili maa dali, lala dali ŋɔ maa bɔ yɛn niŋ? Yakunu nnaasu. Yawma yakunu nnaasu kalfarashi lmabthuth. Ninsalinim yɛn tɔbu mi wurim ni taba. Ti bi chaŋ katiŋa, Naawuni chɛ ka ti nya zaɣ biɛɣu jiŋli ŋɔ ni, ka binshɛɣu ku tuɣi ti jiŋli ŋɔ ni, ban yɛn nyɛ dansi galisiya. Naawuni chaɣ ti nya li. Amaa daa Rivoli sinii daa dini. Yila mini kpe Rivoli sinii ka di ti dam bɛn kaba ni bɔɣ kaba yɛn yina. Di mini ni ka ba binshɛɣu, amaa bɔ lee tahi dabiɛm ka nyɛ bɔ zaŋ Chiyaama tali. Di zuɣu mu'min kam malila dabiɛm ni Chiyaama dindali maa daadamanim ni tom wurim taba Ka so lahi mi o kpee shee ka ti fa tiŋgbani ni, yakunu nnaasu kalfarashi lmabthuth. Ninsalnim maɣilli ni bɛ kɔtomsi ka di ŋmanila bɛ yi nyo mɔɣu ka sakɔri yirigi la, ka bɛ nɛma bi yirigi la. Sokam kuli yirigimi n-kpar o yɛn kpa luɣ shɛli polo ka bɛ naan niŋdi accident n-tɔri tab lurina. Dindali maa lala n-yɛn nyɛ li, din di tab pam ka ʒi tab lu dabiɛm dali m-bala maa. Di zuɣu mu'min tuya mushfiquuna minha ka o mali dabiɛm ni lala dabisili ŋɔ maa ka viɛlgiri o tuma ka bɔri viɛnyɛliŋga ni Naawuni na ti tam nambaligu. Di zuɣu ninsalinim ti yirigi di dabiɛm shɛli din kama ŋɔ na, ka so naba ayi ŋɔ bi lahi zani ka ʒii kani, ka di kul nyɛla zom yɛn nyɛli ka ti kul zɔra. A yi zo nti to ŋumbɔŋɔ lɛbigu ka lahi yiɣisi, a ni zɔri maa ya ka a kul ka di kɔŋko. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. Chiyaama maa yiɣisibu yaa, وتكون الجبال كالعهن المنفوش. Kpɛŋɔ ti tooi mali aaya ŋɔ maa niŋdi shia ni shɛba n daa kpɛri kɔrili ka bɛ ʒi laribanchi ka so pushiri o, o kana ti bɔhi o wula ka o niŋdi la ni wula ka o niŋ man push man push Alquran aya ka o yɛn zaŋ kpɛri shɛm maa ka di maɣana ti bi tu ni ti zaŋdi Alquran kpɛrita tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim din tooi tɛhiri ni di nyɛla yɛltɔɣa tɔɣima ka di taali baɣa Naawuni na ti tam ninsal dindali maa zoya di gba ka di maŋa. A ni kuli yo ka o ʒeya n-tɛhi ti ni m-bi mi zoya gba shee a kpɛla Afghanistan ko zoya ŋɔ ni di tin shɛŋa din mali zoya di mini Duuma Naawuni ti ni yaa zaŋ li pa ka di gbubi tiŋgbani dindali maa ka kara maŋ ni. Din nyɛligi n-zɔri kaman kom saa ni yi mi ka kom zɔri shɛm la, to dindali ŋɔ maa wa takunu l-jibaalu kal-'ihn, ka zoya ŋmanila kamani gumdi, ti zaŋmi pɔhim saha, gunguma saha, di yi ti niŋ ka gumdi di daa ka yaa, pɔhim ku ʒiɛri li mi gilinda n-ʒiɛri li kpari din bɔri ni di kpali luɣ shɛli polo. Di zuɣu a ti nya zoya dindali ŋɔ maa ka dabiɛm gbaai di maŋa, ka di wurim di maŋa n-zɔri kaman gumdi pɔhim ni ʒiɛri li gilindi shɛm la. Ka ninsal ŋɔ ŋuna ŋun yɛn niŋla wula? Di zuɣu Chiyaama di yiɣisibu di pala yɛtɔɣ bil ni bi kara ti bɔhiri Anabi Muhammadu. Lala maa zuɣu ka n Duuma Naawuni teei teei di yɛla Alkur'aani puuni lala aaya ŋɔ maa, afa ni karili biɛɣuni ti sakana aayanim be ti tooni ka ti zaŋ li chaŋ. يستعجل بها الذين يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. Naawuni bɔrigi ti. Naawuni chɛli ti tam yɛlimaŋli zuɣu, o chɛli ti tam adiini ŋɔ di nini viɛla zuɣu. Dama Naawuni ti ni sarigi shɛli dini o mali niŋ ti, ti ni niŋ shɛli dɛde, dama Naawuni zaŋ tibigi ti miizaani biɛɣu ni zaadali. لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان رمضان.